Vpèmè nvmchvng rìé, dèyaq gø zv̀n dvtut gvray mòngkà tāshìlv́m wàí vlé lv̀ngdø̀m bàn taq angpv̀npv̀n bung ra we vna zø̀nlì rì gvzà bung long we svng mòngkàí shø̀n yà ngà rì shø̀nlv́m dvdvmlv́m wàí. Mati 24 tut 7 ciq, záyv̀ng vna zø̀nlì gø mvme bung longe wa kà v̄le. Mìn lega, English lega taq nø gàlaqna bé yoga wa lòng shø̀ nòe. Iwe Rvwàng mòngkà buk taq yakà màdvbá yà ngò dø yv́ngshìe. Lv̀ngdø̀m bàn mø̀íni rvgaq vlé lv̀ngdø̀m taq nø záyv̀ng ziqyv̀ng vna zø̀nlì angpv̀npv̀n gø luq longe wa nø vbáe. Wervtnø vsvng rì dvhø̀ taq mònggà ngò dvshàlv́m zø̀nlì bø̀n bung longe wa nø shø̀n yà ngà. Dvtan 6 tut 7 ciq kèní 8 ciq taq gv̀mràng níng tiq go ngàí yv̀ngòe wae. Wego taq zúnshì pè bø̀ng nø shì lòng wa tǿòe wae. Zùpang mú ngí gø ang mèpvng cà nòe. Angní svng nø vshv̀m shvnaq í gø dvkø̄ wàngrù mí gø shíwù jv̀ng we í gø rvgaq tø̀m vzøm wàng vsha í gø rvgaq vbì wál tiq wál svng shvtlv́m rvt vmíng zíòe. Yalòng nø vsvng dvkoqdvt shvtlv́m gø̀mla í we svng shá lúnshìe. Dènila mònggàng yalòng taqø zàlv́m ziqlv́m vna zø̀nlì gvzá vkǿn lú ngì we yv́ngshìe. Ka carì taqkèní jeknget kèní bø̀n we dukgwí yoga, kaqlì vna yoga, nungwà dvrū yoga, shvwi vshú nø bø̀n we dwílùn dukgwí yoga, pantan vna yoga, Marburg virus vna zø̀nlì, Rift Valley fever vna wa nø tǿò we yoga rì, drugs vna zø̀nlì, daukdan yoga, SARS vna zø̀nlì, vcílshì yùl we rvshǿ vna zø̀nlì, TB yoga zø̀nlì, nònggùn shaq zø nø shì we vna zø̀nlì, AIDS vna zø̀nlì, nvqsúngbò yoga, akvt góngcha móng kèní bung ráì we COVID-19 coronavirus wa we yoga vna zø̀nlì, cancer í kéò nø za we vna zø̀nlì, Omicron wa we dukgwí vna dø í we zø̀nlì rì, shvwi dvjù cìyà shì nø màngvtshì lepyaq nò we vna zø̀nlì yoga wa we rø gø mvtǿmshì rì, mvtǿmshì gvzà luq lú ngì. Mònggàng wùn bongpung í shiqshàn we WHO mvdò kèní gø akvt vna zø̀nlì 11 pv̀n vkǿn rì svng shvlá wa ban zǿm høq zìzí lúna we màvl wa nø dvka ngòe. AIDS vna zø̀nlì nø Afrika móngdàn vsvng rì kèní taka nø yapv̀n zø̀nlì í shvt bǿà we íe. Vrá AIDS vna zø̀nlì nø Asia móngdàn svng gø zínkéò nø vshìná mì. AIDS nònggùn kùngà shvngbe cøpmá mò nø vsvng góng shing sha shvwirì shvngbe svng á mò dvzøò we vna zø̀nlì tiqpv̀n íe. Yapà vna zø̀nlì gvpvm we tiq gǿ nø AIDS yoga v̄le wa nø chàng mvsháshì, vní nv́ng vshø̀m nv́ng vdòngø gø mvsháshì, zø̀nlì vna AIDS v̄le wa lòng màdvtanshì, góng vdòngø cv̀mré ríò dø bø̀n nø vl we dvbóngshì we íe. Shvwi svng jiqmò dwí zitcéshì nìgø angshv́r wa zø̀nlì zv́ngshì kvt nø màjángshì mvyv́ngshì we tiqpv̀n íe. AIDS vna zø̀nlì nø góng vdóng róngshì rvtø̀ nø mvmé vlé rvt vbì pungwà nǿng mèpvng wawa vjángshì yv́ngshì long pv̀n í rvt gvzá svre dvké we tiqpv̀n íe. Dvgá vna zø̀nlì rì nø welòng AIDS zø̀nlì yoga dø mø̀í shvwi jepshì dwí zitcéshì yv́ng kèní chàng pà íe wa lòng vna zø̀nlì bvløng rì yv́ngshì yv́ngshì we íe. Rvtø̀ angdongcè taq sháshì rvtnø bvbò zìzí lúnshì we íe. Iwe yalòng AIDS vna zø̀nlì nø lvngàré svmaré taq vshúshì yv́ng kèní lúnshì we zø̀nlì mvgv́m í rvt gvzá vyáshì ràe. Èbø̀nnvm kèní nø angcǿ angcè vdè chø̀mpè vdè chø̀mè rvpkøp shìlv́m zø̄lv́m vna yoga í rvt gvzá vyáshìlv́m wàí. Vdè dø̀ngku pè vdè dø̀ngku mè nvng wawa èvl kvt wawa zø̀nlì yalòng kèní lutshì lún we íe, garshì lún we íe. Wervt dø̀ngku tiq pè dø̀ngku tiq mè taq wawa nøt shǿm ràe. Vna zø̀nlì kèní gø wekvt wa lutlv́m dvdvm shá ràe. Wekvt wa vdè svng vdè rvp svng vdè cèrì svng vpǿ we èshóngshì we íe. Mòngkà taq vsvng svma vsvng chø̀mpè vsvng chø̀mmè kaq dvchap mvdaq wa nø shèngø nì dø cv̀nlv́m wàí. Yehowaí Moshi dvrá taq gø vsvng svma dvchap mvdaq wa kà shø̀ nòe. Mònggàng mvdv̀m taq 2016 nǿng vdóngø lv̀ngpv̄ng taq dvtanshì we vna zø̀nlì mvgv́m 10 pà ní shì we vsvng 54 yakainúng vl bǿì wae. Vsvng shvdaq vdipke we vshvtke we mvrà vláke we tiqpv̀n gø màléshaq màwáshaq yarì vna zø̀nlì í vsvng rì shvtkéò nø dvbéò we vlá mì. Nvmbat tiq nø nvlung yoga nvrø̀m vna íe. Nvmbat vní nø lepyatchín hí wur dvjù góng dvshí vkéò we. Nvmbat vshø̀m nø vdè mvtnyan chuqyún dó yoga íe we o. Go mvcì mvzø̀ng nø vcip vja we yoga. Vbì nø vcuk gìnsvr rvshǿ mù ngí kéò we. Nvmbat pungwà nø vdetshù chín cv̀yà gù yoqbá zèdó gúzet yoga. Shaq shv́lshìlv́m nònggùn vnǿn we vcírshì pv̀n zø̀nlì yoga. Vchuq nø nadashe vcuk yoga. Rvshǿ taq bø̀n we zv́ngshì we shaqhòr vna zø̀nlì íe, TB yoga íe. Shvngøt nø umaq jí cancer pvwá cvyø̄ vdóngø bø̀n bung we mùng vna zø̀nlì íe. Vshvt nø cíchu yoga shvwi taq kèní bø̀n we shvwi zø̀ pv̀n vpo nø v́l màshvla vna zø̀nlì. Dvgø̀ nø jokgvt yoga tvre taq bø̀n we vna zø̀nlì. 10 nø yìndá cancer yoga svmarérì cv̀mré angmèrì taq bø̀n we góngsha tiqzàngzàng taq lvngàré gø shìngsha bøp nø kéò nø vna zø̀nlì mvgv́m mí dvkiò we yarì íe. Akvt svra wø̀nrì gvzá dvzaqshì nø zì láò vsvng rìí nø vsvng cv́ngzà wàngcèrì dvpvt dvzaqshì we v̄le. Yalòng nø rvgaq chv̀ng lvpat gø, cv́ngzà wàngcè lvpat gø, vrá kàngpè Yesu vní baq wa baq tv́nglv́m angni yùr ra dvgvp bung long we shálv́m mvshv́lpvrá zø̀nlì rì vtit we íe. Wervt nøngmaq rvcv́ngcèrì gø góngsha dang taq gø shiqshàn we jejú lúnlv́m pvlàcè tvrà dang taq gø mèpvng lvp màjá dø cúnshì lúnlv́m rvt gvray kaq ní vrv̀m nøt lø̀mlø̀m noqshìlv́m wàí wa nø nònggùn zi we àng nà ròe pàmvrà.